Tom. Fána Kormáks
sem var stofnaður 1955. Thank you.
Thank you.
gefðu körfu, Benni mín. Ekki að gefðu körfu.
Hey, go. Sprint it. Thank you.
Kom igjen. Yeah.
Það er góð barátta. Sjá bosta. Það var ekki með vitnum í hálfleik.
Thank you.
Hände man hätte nicht. Thank you.
Cool.